Дмитриевич, бу кэлэр 2023 сылы Ил Дархаммыт үлэ сылынан биллэрдэ. Оттон Россия буолла президеммит наставник, педагог наставник сыла диэн биллэрдэ. Онон көрдөххө, холобура бу чахчы үөрэх эйгэтигэр улахан уларыйыылар, улахан капитальнай диэххэ сөп. Олох уларыйыылар хаҕылынан эрэллэр диэн сыаналыахха сөп. Тоҕо диэтэргит ити Украина событиеларын сибээстээн уонна манна бу иитии да боппуруоһугар бу оҕону үлэттэн тэйтэн вообще кэлин ювенальнай юстиция киллэрэн оҕону олох ким да тарбаҕынан тыыппат, ким да оҕо быраабын аһары өрө тутан туохтааһыммыт ити эн ааҕар туох тутуллаах буолуоҕай? Оттон билигин бу саҥа 2023 сылы үлэ сылынан бу биһиги республикатыгар туохтаммыта биллэриллибитэ ити үчүгэй өрүттээх буолуон ити. Уонна оттон бу Россия үрдүнэн бу ыччаты иитиигэ бу наставничество хайысхатын бу сөргүтэн бу ыччаты ханнык баҕарар хайысханнан үөрэххэ да буолбун, үлэҕэ да буолбун, бу спорка да буолбун, культура да буолбун итинник холобура үлэлэри ити биллэн турар үчүгэй өрүттэрдээх бу үчүгэй саҕалааһын барыахта дии саныыбын. Оннук. Оте холобура уруккуну барбатахха урут советскай былаас саҕана ити Бу оҕолор кыра эрдэхтэриттэн бутун үлэттэн тэлбэтэхтэрэ. Холобура мин бэйэм бу көлүөнэм бэйэм сааспынан туохтаатахпына мин холобура бу киһини билиэхпиттэн ынаҕы кытта бу Ниирэйи кытта хотоҥҥо туохтаан кэлбитим дьоммутун кытта үлэлэһэн кэлбитим уонна бу уһааспыттан Ленин холкуоска Арыы-Тиит биригээдэтигэр бүгүтүн сайыҥҥы бу улахан дьону кытта тэҥҥэ бу от үлэтигэр, оҕуруот үлэтигэр барытыгар үлэлэһэн кэлбиппит. Онно ханнык даҕаны бу туохтааһын оскуола өттүттэн, суут-сокуон өттүттэн бу оҕону бу бу үлэлэтэҕит диэн оннук сэмэлээһин суох этэ. Наоборот, холобур ити оҕону үлэҕэ иитии Кыра эрдэҕиттэн иитии ханнык баарар хайысхаҕа барытыгар үчүгэй өрүттэрдээх. Оҕо кыра эрдэҕиттэн үлэни билэр, онно-маны оҥорорго үөрэнэр, үйэ бу хайдах ханнык үлэ хайдах барарын билэр. Оннуттан уонна бу кини мантан аһаан-таҥнан олорорун эмиэ өйдүүр. Онон ити ааспыт өттүгэр холобура туохтааһын ити оҕону үлэннэн иитии Хаамай тон сүрүн хайыска дьаһаныыбын. Мин холобура ити 1970 сыллаахха үлэбин учуутал быһыытынан уонна оттон оскуола хайааччытын быһыытынан бу Бүлүү оройуонугар первый күлү оскуолатыгар саҕалаабытым. Ол онно сайыҥҥы өттүгэр биир да оҕо букатын туохтаабат этэ. Бу таах мээнэ иһиллэр оҕо диэн суох буолар этэ. Так, от бу Чомой диэн сопхуоска оттуур звено тэриллибитэ. Бэйэтэ бу базалаах оһоҕону дыты трактордаах этибит уонна биир ымтысы трактордаах. Сүүстэн тахха сүүс, сүүрбэ сүүс уон туонан оттуур этибит. Бүлүү сирэттэн туох да сүрдээх туох буолар. Кута оннук курдук сирдэргэ оттуур уонна таһынан бу лабыкта туохтааһыныгар хомуйуутугар эмиэ туһунан лааҕыр тэриллэр этэ. Онно гаас уоһаны гаас уота кирпииччик үктээһинигэр эмиэ уотун хас эмэ уонунан тыһыынча кирпииччин үктээһиҥҥэ эмиэ оҕолор туохтууллар этэ. Ону таһынан бу фермаҕа уонна оскуола оскуола пришкольнай участоктары бүппүт онно барытыгар оҕолор онно ханнык даҕаны билиҥҥи курдук хааччахтааһыннар уохтар этэ. Уонна холобура ити ити кэмнэргэ мин уон сыл үлэлээбитим уонна биирдэ даҕаны биир эмэ оҕо эчэйбитин иҥнээбитин уонна бу үлэттэн бу дьэ буорту буолбум диэбит суох. Мин бэйэм даҕаны холобура бу иһин үлэлээн кэлбитим дии саныыбын. Онно мин бу үлэттэн Буорту буолбун бу доруобуйам эмсэҕэлээтэ диэн оннук суох. Билигин оҕолор доруобуйалара мөлтөх. Билигин наар дьиэҕэ олороллор. Ону оскуолаҕа бүгүтүн үлэлээбэттэр. Барыта ол дьэ үөрэх, уонна буоллаҕына туох. Дьэ уруоктары уруок хайыскатынан туруут баар туруукка аҕыйах мүнүүтэ ол мас устуруустууллара буолуо эбэтэр тугу эрэ оҥороллоро буолуо кырыйаллара эмнииллэрэ буолуоттан оттон уруккуга буоллаҕына барыта туһалаах үлэннэ дьарыктанар оннук онон оттон улахан туох этии баар туох ньууччабытын эттэххэ труд создал человека диэн оннук онон үлэ буотун үлэттэн буорту булбут киһи уох оннук оттон бу билигин ити оскуола буоллун дьиэ кэргэн туохтан аҕылыахха сөбүйтэн оттон билигин биһи билигин оттон оҕо иитиитэ оҕо үлэҕэ иитиллиитэ дьиэ кэргэнтэн саҕаланыахтаах диэн мин уонна салгыы дьиэ кэргэнтэн биллэн турар оҕолор уһуйааҥҥа бараллар уһуйааҥҥа эмиэ үлэлиэхтэрин наада холобур бэйэтин кыра дьыссаат оҕото бу горшогун бэйэтэ ууран ду эбэтэр таҥаһын хомуйан оонньуурун хомуйан иҥиннээн тиэрдик уотун туга эрэ туохтаах буолуохта кыра оҕус үлэлэри оҥоруон наада Ол улаатан оскуолаҕа кэлиэхтээх, оскуолаҕа эмиэ оттон урут биһиги оскуолаҕа кэллэммит кылааспытын барытын туохтуур сууйар этибит биһи. Ол дьэ оскуолаҕа экран оҥоһуллар этэ. Ол экран туолан иһэр. Ону ол эн сууйбутун кэнниттэн анал комиссия кэлэн бу кылаас хайдах хомуллубутун барытын бэрэбиэркэлиир. Оннук. Ол холобура бэһис, алтыс, сэттис кылаастарга үөрэнэ сылдьаммыт кылааспытын хомуйабыт, аны туран мас мас мастаан хайытан кыстыыбыт улахан оһох этэ. Уонна сааскы өттүгэр буоллаҕына дьэ уокка оттор маһы учууталларбытын кытта бу Хамаҕаттаҕа үс булгунньахха таххаммыт хатыы даҕаны ол атынан оҕуһунан таххан барыт бэйэбит кэрдинэ киллэрэр этибит. Онно. Ону оттон конечно туохтар учууталлар туохтууллар этэ. Салайаллар этэ. Оннуттан бастаабыттарга биэстии штука маннык печенье биэрэллэр этэ. Оннук бу паара тугун толордо диэн, былаанын толордо, аһара толордо диэн. Ону таһынан ити холобура биһи бу сэттэ кылаастаах оскуолаҕа хамааттар ити семилетка сылдьар этэ. Онно Леллин холкуос бу оскуолалары кытта сөптөспүттэрэ. Бу оскуола туохха үлэлиэхтээх диэн. Холкуоска көмөлөһүөхтээх диэн, холкуос эмиэ оскуолаҕа көмөлөһүөхтээх диэн. Онон буоллаҕына ити итиннэ дьэ урут былаан түһэр этэ. Оттон ол семилетка былааннарын диэн ол саҕана бу семилетка, пятилетка былаанын толоруу букатын сүрүн бу үлэһит дьоҥҥо оройуоҥҥа холкуоска бүтүн сүрүн туох буолар этэ тускул буолар этэ онно көмөлөһүүгэттэн биһиги бу оскуола оҕолоро холобур тимир хомуйар этибит түү хомуйар этибит так туохтарга хотоннорго саас баран туохтарын хаардарын түһэрэн аны кыбыыга кыбыыттан кыбыыга баар туохтары оту игини дэ туохтаан хомуйан чөмөхтөөн уонна ырганнаабыт ньирэйдэргэ баран дьэ ньирэйдэрэ баран көрөн-истэн эбии аһатан оннук туох түһүрдээх үлэ барар этэ онно оннуттан ити оҕолор ол саҕана бутун биир да оҕо бутун туохтаабат этэ аны таһынан оттон Аны ол саҕана Тимуровскай хамсааһын диэн туох түһүрдээх этэ урут киэҥник барар этэ Тимуровскай хамсааһын. Ыалларга кэриэһиллэн дьэ күһүн муус ыбыыта, мас эрбэлэмнээһинэ, мас эрбээһинэ ол хаар күрдьэн биири даже ыалларга киирэн дьиэлэрин сууйан иҥиннээн мас хайытан туохтаан истиэнэлэрин обуойдаан испиэскэлээн оннук үлэлэр бараллар этэ. Оннуттан Биһи уруокпутун перемены быһыар оҥорон кэбиһэр этибит. Бириэмэ тиийбэт курдук буолар этэ. Наар үлэлээн тахсар этибит. Мин бэһис кылааһы бүтэрэн бараммын төрдүс кылааска ким биир холкуостааҕыттан тугу сайын холкуос хортуоскатын көрөн туохтаахпыт хайваабытым. Онно оҕуһунан уу кутабыт уонна тугунан баппаахыннан көмөбүт. Уода сыыһын ыраастыыбыт. Итинник сайыны быһа. Онтон бэсиһи бүтэрэн бараммын тугахтаабытым Ленин холкуос бурдук бааһына баран харабыллаабытым. Уонна ол харабыл быһыллан балтараа тыһыынча дьабараны өлөрбүтүм. Ол дьабараны барытын сүлэн, ыраастаан, сыатын ыраастаан, хатаран, андаатар тигитин курдук барытын туттаран. Ону таһынан элбэх күтэри уонна моҕотойу. Ону күһүн бу Намҥа Манды селоҕа Старика маҕаһыыныгар күһүн туох икки тэлиэҕин кырнаммыт тэлиэҕинэн иккитэ кырнаммыт аҕалан туттарбыппыт. Онно Ленин күһүн Ленин холкуос правлениета миэхэ уонча куул бурдук уонна иһиэмэ биэрбитэ. 45 соккуобай хачча биэрбитэ уонна хаманнык размердаах сиэкилэ биэрбитэ. Ону өллөххө өйдүүбүн. Оннук. Ол сайын мин почти киинэ аһыллыбатаҕым. Күн аайы 25-тии, 30-туу күн дьабарын өлөрөҕүн. Ону барытын ыраастыахха наада, ыраастаабатын ытыйа аалар. Оннук. Оттон били этэллэр дии Николай Дмитриевич. Дьэ бу хайдыы буолла, IT туохтар, дьол барыта робототехника диэн ол кэмҥэ дьэ бу илииннэн үлэгин диэн вообще суох буолуохтаах. Киһи иллэҥ бириэмэтигэр спордунан эрэ доруобуйатын көннөрүөхтээх, иннээх киһи туох биһиэхэ ити төһө оруннааҕый? Дьэ, холобура, урут туохтуур буолбатыны тэҥниэххэ наада эмиэ. Туох урут оонньуур аҕыйах этэ. Хөп, оскуолаҕа даҕаны, дьиэҕэр даҕаны. Хөп. Ону биһи оонньуурбутун бэйэбит оҥостор этибит. Хөп, дьэ, табах, ынах, эбэтэр ханнык хаптаһы көһүннэҕинэ ат игин оҥорон тиийдик туохтааммыт, ону дьэ саха быһаҕынан оҕо эрдэттэн уһанар. Хөп, уһанар. Вот. Уонна оттон оонньуурун бэйэтин оҥостон оннук оонньуур этим. Дьэ, бу таҥаһынан кыргытта куукула оҥороннор, игин гынан тиһитинник. Оттон билигин буолбаҕына кырдьык үйэ хайдан оттон барыта баар курдук. Бэлэм баар. Онон оҕолор билигин илиилэринэн бу харахтарынан көрөн бу туохтаан илиилэн оҥолура буотан хуох да диэх көрөп. Оннук барыта хотуобай. Билигин барыта ол туох бу араас нобуордар бааллар. Ол нобуорунан дьэ билигин ити IT хайыскатынан дьэ оҕолор сайдыахтаахтар диэн. Ол гынан баран холобур билигин ити оҕолору таһааран билигин ойуурга уот отуннараары гыннахха оҕолор хатаан оттубаттар. Оннук сүгэннэн туттубаттар кыайан. Быһаҕына хатаа туттубаттар. Онно. Онон итиһити туохтарыттан төрөппүт бэйэтэ дьиэтигэр туохтуон наада. Уонна оскуолаҕа эмиэ ханнык үлэ уруоктара баар буолуохтарын наада. Үлэ Эгер бу холобура быһаҕынан туттарга, эрбииннэн эрбииргэ, сүгүөннэн туохтуурга уонна аты аныгы туох быһыытынан установкаларга бу үлэлээх араас установкаларга үлэлииргэ итиннэн үлэ хайысхата баар буолуохтаах. Уонна оскуолаҕа үлэ баар буолуохтаах. Билигин оҕолор оскуолаҕа тугу да гымматтар. Барытын барытын тиэх үлэһиттэр диэннэр бааллар. Оскуоланы кинилэр сууйаллар. Тас өттүн хаары иин болбуру туохтаан биирдэ эмэ бутунньукка күһүн саас тахсаллар. Ол гынан ол барыта туора көр-күлүү бырааһынньык улахан туох курдук буолбатах. Сыал-сорук курдук буолбатах. Онно кэнэн ол чаас аҥаара үһүйбэ мүнүүтэ оннук үлэлээн бараллар бүттэ. Оттон холобура бу күһүҥҥү ааскы туохтарга холобура билигин бааһына хаһаайыстыбаларыгар үлэлиэхтэрин сөп. Оннуттан бу хортуоска хостооһуна дуу эбэтэр дьэ Ол хаппыыста, моркуоп, сүөһү хомуурга онно туохтуохтарын сөп үлэлиэхтэрин курдук. Оттон аны илиинэн олордуу билигин эмиэ суох. Урут илиинэн олордор этибит. Хоппос аны тугу портфолио сажалка диэн суох кэмигэр хортуосканы илиинэн олордор этилэр. Онно дьэ барытыгар оҕолор үлэлэһэллэр. Тугуну учууталлар детсад үлэһиттэрэ. Хомуурга даҕаны уонна от кэннигэр то бу холобура ылта баа тэриллэр этэ дии. Биһиэхэ холобура бу Хамаҕатта нэһилиэгэр туохха отторуга икки улахан лааҕыр баар. Хамаҕатта орто оскуолатын киэнэ уонна бу маҥнайгы нүмердээх Нам орто оскуолатын киэнэ туохтара. Биир биир туга бу арыы тиит бригадатын тугар отугар үлэлиир этэ. Биир бу нам суббота кэннэ буолан Нихольскай бригадатыгар. Вот. Уонна бу туохха саҥа арыыга буолбаҕына спортивнай бу туохтар лааҕыр үлэлээбитэ. Бу спортивный лааҕырга үлэлээбит оҕолор буоллаҕына тугунан илииннэн оттообуттар. Илииннэн буолатын. Ити комсомольскай совхоз саҕана. Уонна сүүстэн тоххо туона дьэ былааннары хэттуон иин биэһэн туону буолар этэ. Уонна кинилэр сүүстэн тоххолуу туону оттууллар этэ. Икки бүк туохтаан. Ону барыта илииннэн ол ханнык да техниката суох. Барыта илииннэн охсон, илииннэн мунньан, илииннэн таһан кэбиһэн оннук вот итинник үлэлээбиттэр. Иннинэ сүрдээх уһуннук итиннэ Алексей Семен Петрович үлэлээбитэ спортивный лааҕырга. Ону таһынан холобура оҕуруот диэнэ баар буолар этэ. Ону таһынан фермерга дьэ муньира көрүүтүгэр лааҕырдар баар буолаллар этэ. Билигин оннук лааҕырдар суохтар. Оннук. Билигин буолбаан ити туохтар бааһына хаһаайыстыбалар биирдии кило оҕону ылан үллэтэ сатыыллар. Ол маассабай буолбатах. Аны билигин волонтердар диэннэр бааллар. Волонтердар буоллаҕына аргаай кыылланнар дьэ сибэккигэ уу куталлар ардах хобуо түстэҕинэ ону уотун ол үлэ тохтоон хаалар курдук. Отон ол уонна чэ ол бөх хомуйаллар оннук. Ити улахан үлэ буолбатах оннук. Көрүнэр курдук уонна бу эн бэйэн өйдөөн санаан бу тугу элбэҕи оҥоруохха диэн өйдөбүлү биэрэр үлэлэр буолбатахтар ити. Оннук. Холобур, оттуур буоллаххына эн бүгүн сыаллаах-соруктаах буолаҕын, бачча бугулу бугуллуохха, бачча оту кэбиһиэххэ диэн, эбэтэр ынах ыыр буоллаххына эмиэ холобур бачча иитиэхтаахпын диэн, эбэтэр бу ньиирэй көрөрбөхпүнэ мин ньиирэйим бачча бу грамм ду килограмм ду хонукка, сууккаҕа, ыйга улаатыахтаах диэн сыал-сорук баар. Онно оччоҕуна кини оҕо оҕоттон төрөппүттэрин үлэһиттэргэ туруохтаан тэбис-тэҥ үлэлээн мин Туохха урут оҕолор сүрдээх хамнаһы аахсаллар этэ. Билигин бу төһөнү аахсаллар мин чуокка этэр кыам суох. Оттон Николай Дмитриевич туох дии үлэннэн патриотизм бу үлэҕэ уһуйуллууттан үлэҕэ иитииттэн тахсар диэҥҥэ сөбүлэһиэҥ этэ дуо? Холобура үлэлээбэт киһиҥ бу дойдутугар сиргэ-уокка сылдьыбат киһиниин бу дойдутугар аччыгый били дьоҕу аччыгый дойду диэн ааттанар диэн родина дэриэбинэ эҥигин ол онно бааллыбатах киһиҥ патриот буолар аһарбахтардаах диэн этэллэр. Тотинне тотинне сөбүлэһиэххэ сөптөөх диэтэххэ биһиги оттон биһи оҕолорбутун ыччаттарбытын патриотизм тыыныгар бу төрөөбүт сирбитигэр оройуоммутугар республикатыгар бэриниилээх буоларга бу кинини аатын өрө тутарга биһиги иитиэхтээхпит. Ол оттон бу тиэргэнтэ хаҕаланар. Дии Оҕо холобура бу төрөөбүт дьиэтигэр-уотугар дьиэтин мутун үчүгэйдик көрөн, бу тиэргэнин холобура бу бэйэтин көрөн-истэн, онно үлэлэһэн, уонна бу төрөөбүт холобура дэриэбинэтигэр, алааһыгар барыта үчүгэй тупсаҕай буоларыгар онно активнай кыттыыны ылан, бу мин дойдум, мин бу мин төрөөбүт дойдум, бу мин төрөөбүт дойдум бу тон дьоно-сэргэтэ үчүгэй буолуохтаах, үчүгэйдик олоруохтаахтар, биһи үчүгэйдик үлэлиэхтээхпит диэн итинник баар буолуохтаах. Оннук. Билигин буоллаҕына итиннэ тон туох диэх көһөбүй. Дьон бу төрөөбүт сирдиттэн тэйэн хааллахтарына уонна ханнар уску тас көһүллэр буоллахтарына бу дьэ ийэ дойдуга бэриниилээх дэнэрэ ыарахаттардаах буолуо. Оннук. Билигин холобур бу субуо бириэмэтигэр сорох дьоннорбут бу атын дойдуга күрээн хааллылар. Онно куотан куотан хааллылар. Онно. Ото чахчы мен холобура бу бу төрөөбүт дойдубун таптыыбын диир киһи оннук не уохтаах. Биир барыахтаах диэн. Кини оттон ийэ дойдутун оттон тугун аатын суолун көмүскэһиэхтээх буолла. Биһи холобура онон биһиги оттон бу бэйэбит олохпутун бэйэбит бу ийэбитин аҕабытын бырааттарбытын балыстарбытын ону көмүскүү буолахпыт. Оттон Николай Дмитриевич ити холобура школаларга буоллун, ити детсад да буоллун, атын да эрдэгэ дьэ бары бу ФГО сигин диэн сигэнэллэр диэхтэ. Стандартар игин диэн араас норматив нормативтар диэннэр онон бу үлэннэн иитигэ бириэмэ да суох и так далее туох да отчет бюрократия страшный диэн ити аҥардас холобура оскуола директориттан баҕарда даҕаны итини тута олорто испэт оччо биһиэнэ где-то үөһэттэн хааланыахтаах курдук Оттон итиннэ ирдэбил буруйан наада. Ити ити туохха. Холобура мин бос уһун кэмҥэ оттон оскуолаҕа үлэлээн кэллим кэнники бу Саха Фроловскай лицейгэ. Онно мин көрөбүн учууталлар эрэдээктэр наар отчуокка олороллор, компьютерга олороллор. Сөп? Да бу барыта бүгүн барыахтаах дииллэр. Барыта отчуоттаныахтаах, барыта электронный бу тугунан ньыманан туохха киириэхтээх диэн. Итинник туохтааннар оҕону кытта үллээһин аҕыйаата. Алтыһыы аҕыйаата бугатын. Оннук. Отон анал тэрээһиннэргэ алтыспыт курдук буолабыт. Онтон сүнньүнэн буоллаҕына бугатын оҕону кытта алтыһыыбыт билигин аччаат. Онон үөһэттэн итиннэ ирдэбил уоруйар наада. Ирдэбил уоруйар наада. Уонна билигин оҕо бырааба диэн ааттаан билигин туох буолла? Наһаа токурутуу барда. Билигин учуутал оҕону сэмэлиирэ кутталлаах. Оннук. Билигин оҕону мөҕөрө бу эн тоҕо уруокка хойутаатын, эн бу уруокка тоҕо бар бэлэмнэммэтин дьиэҕин үлэтин тоҕо оҥорботун диирэ билигин кутталлаах. Оҕо куттааман билигин таххан бараалар. Оннук. Дьэ инни ол оҕо баҕар иҥин ыраас буолан хаалыан сөп. Оччоҕуна буоллаҕына дьэ онтон куттанан билигин учуутал бүгүтүн оҕону туохтаабат, мөхпөт. Оттон урут буолла биһиги оттон дьэ туох сорох учууталларбыт биһигини оттон харахпытыттан уот таххыр диэри указканна сырбатар буолаллар. Оннук. Онно биһи туох да диэбэт, буолуох буолуохтаах курдук. Уонна учууталларбытын биһи сүрдээн убаастыыр этибит уонна билигин оттон оҕобут учууталларын кытта дорооболоспоттара бэйэтин көҥүллүк урут дорооболоспокко ааспааххын оннук оннук учууталы биһи бугатын таҥара курдук көрөр этибит уонна учуутал иһэр буолбат уол учуутал иһэр диэн биһиги саһан ииннээн хаалар этибит оттон билигин оннук буолбатах оҕо утары кэлэ катыйда түһэн баран эй диэн бараалар бүттэ оннук Чача ити мин аныхпар үлэ үлэ ыла диэн ити педагог наставник диэн ити хамай хөптөөх ити хөптөөх дии саныыбын бүгүн уонна холобура бүгүн бу оҕону иһин биир буотун кыра эрдэҕиттэн буотун үлэҕэ үөрэтиэххэ наада үлэ буотун кими да буорту гымматаа буотун уонна ити дьэ ол билигин бачча киилини көтүөхтээх иһин диэн туохтуулар гынан баран ити сорох өттүгэр наһаа түһүү баар итиннэ буотун аһара түһүү ону оҕолорун билэллэр ол иһин буоллаҕына кинилэр дьол холобура биһи холкуос саҕана сэттэ чаас саҕана үлэҕэ барар этибит уонна киэһэ тоҕуска дьүрүйүү киэһэ тоҕуска тахсар этибит холобура от бириэмэтигэр иннин гынан буоллаҕына сорох Аны ардах ыйын бириэмэтигэр оҕолору үлэлэтэллэр этэ. Ол иһин буоллаҕына холкуос аны холбуру мин бэйэбинэн этэбин улахан дьоннордооҕор элбэх күнүһүн күн аах күнүн аахсар этибит. Ардахха бараҥын ол дьэ туох күрүө тутаҕын, күрүө маһа таһаҕын, иин гынаҕын отугун биригэдьиирин нэрээт сабар буоллаа дии. Ону таһынан ол оту мустарбыккын, төһө оту кэбиспиккин барытын киллэрэн онньу гынан Хорҕотугар итиннэ көлөһүн күнүн оҕолор улахан дьоннордооҕор элбэҕи аахсаллар этэ. Оннук. Онон үлэ хайыскатын бу оскуолаларга киллэрии бугатын туох. Уонна итиннэ оттон туох билигин наһаа хотуобайынан туохтуур хорҕотун оҕо бэйэтэ оҥоро сатыан наада. Оннук. Оннук холобура. Хатынна хатаммат. Сразу холобура сатаан барыа ол гынан баран хаста даҕаны бу илиитин быстаҕына Миэнэ бу маттыым сэр бөҕө манна быһаҕынан быспытым. Оннук уончата быстаҕына уже сатыыр буолуоҕа. Онно билигин уонна кыратык баас таҕыста даҕаны билигин ол эмиэ дьэ туора улахан чапы буолбутун курдук оннук айдаан бөҕө таһаарыы баар. Оннук. Бу оҕо туохтаатан уже учуутал буруйдаах буолар. Оннук Ити ханнык баҕар физкультура уруогар эмиэ итинник таххыан сөп, ити тутуу уруогар таххыан сөп, переменаҕа оннук буолуо сөп, оччоҕуна эбэһээтин оҕо буруйа суох буолар, учуутал дуу, директор дуу көрбөтөх, истибэтэх курдук оннук буолар. Наһаа итинник буолуохтаах буолар. Хайраттыыр оҕо бэйэтин эппиэтинэстээх буолуохтаах буолар. Итинни бу билигин кини эппиэтинэһэ буолар. Мин бу туохпун өлөрдөхпүнэ уже учуутал эппиэттиэҕэ диэн оннук кини толкуй ну туохтуур оннук. Аны туран билигин. төрөппүтү эмиэ туохтааһын баар. Эн бу оҕоон мөҥүө уохтааххын диэн. Оннооҕор эһэ оҕотун таһыйар дииллэр. Мин көрөрүн көрбөтөҕүм гынан баран туох тоҕо вот маһынан баттатаа биһэр дииллэр. Барбатын диэн, мэниктээбэтин диэн. Биир өттүнэн. Ону буоллаҕына оҕоттон оҕону төрөппүт ийэ аҕа тон боччуйуохтаах буолар оҕо өттүгэр. Сыана-халты оҥордоҕуна дьарыйан биэрбэтин Оннук. иитии биир сүрүн тоҕо Оннук холобуртан Это можно, это нельзя. Бу оннук билигин болҕону буотун эн бу оҕоон дьэ таһайбыккын дуу мөхпүккүн дуу диэн итинник уже туох уже прокуратура орооһон барар оннук ити букатын сыыһа дьаһан билбин Ити хаста случай таҕыста. Это оннук иитээччилэр игин олох дьыалаҕа эриллэннэр олох. Билигин ити уголовнай дьыала тэриллэннэр билигин и так билигин эр киһи учуутал оскуолаларга аҕыйах ахсааннаах билигин салгыы итинник бардаҕына эр дьоннор билигин туохтан оскуолаттан оҕо чугаһаабат буолуохтара. Оччоҕуна барыта бу оҕолорбутун уолаттарбытын бу дьахтар өттө дьахтар учууталлар воспитателлар иитэр буоллахтарына дьиҥнээх эр киһилии иитии уолаттарга кыайан барыа олох мэлийэн хаалыа барыта ити билигин даҕаны телевизорга көрөбүт дьахтарды таҥнар бу эдэр оҕолор бааллар баттахтарын уһатан диэн даже бу хобулукта үрдүк дьахтар пиплесин кэтэр оннук тугуну колготканна сылдьар уолаттар баар буолан эрэллэр билигин. Аны туран билигин бу армияҕа барар оҕолор буоллаҕына билигин холобура комиссияны бардахтарына холобура сэттион бырыһыаннара туох негодный диэн оннук оччо билигин дьэ билигин бу дойдубутун ким көмүскүүр Онно. Онон итиннэ биһи буолан урут наар таһырдьа футболлаан таххар этибит, хайыһардаан таххар, лапталаан таххар этибит. Ол оҕону туох телевизор игин хуах буолан биһи оннук туохтуур этибит. Наар уонна наар үлэ. Үлэ ыйыт бубунна хамсанар буоллаан. Оннук. Оннук. Сайдыы отон эт хаан өтүнэн сайдыы барар буолуон иһин. Вот. Николай Дмитриевич махтал ити бу үөрэх эйгэтигэр өр сылларга хас сыл этэй эйиэнэ педагогическай ыстааһыҥ элбэх буолуо дии? Это мені бу тугунан дьиҥнээх отон оскуола үлэлээбитим дириэктэринэн учууталын үлэлээбитим 13 сыл. Ол гынан манна ол быыбарнай игин үлэни ол аахтыы онно педагогическай ыстааһым түүтүн таха бу. Оны аахтахха. Онно ити почти үйэҕэ эрэ педагогическай ыстаастаах киһи сүбэтэ кини санааларын мин санаабар бу билиҥҥи учууталлар итини үгүстэрэ разделяйдыыр буолуохтаахтар. Учууталлар да ол кинилэр кыһалҕа буолла диэн. Кыһалҕаттан барар. Кыһалҕаттан игиннээн Бурнадзор диэн туох да иэдээннээх тэрилтэ баар быһыылаах орган контрол вот итини арый туохтаан учууталы оҕо чугаһатан иһин хайаан да ити үлэннэн үөрэтии дьиҥ чахчы олоҕурданна туох да куһаҕан буолуо мэһэнэ бар. Урут биһи оскуолабыт таһын бэйэбит ремонт үөрэтибит. Оннук бахтаан күрүөтүн игинин уруккута эрэһээҥкэ төрбүтүн. Уонна бу холобура Намҥа биһиги оскуола кэнниттэн олбуорун саҥабы туохтаан бэйэбит онно кимнээн улахан салайааччыта гинэ хуох олбуору саҥабы холобура маһынан хаптаһынынан дьэ олбуордаан ииннэн оннук оҥорор этибит туохтаан. Уонна оттон ол саҕана туох диэн баар этэ электротехника диэн туох баар этэ. Предмет баар этэ. Онон бу ыалларга бараммыт туох тардар этибит. Уот тардар этибит. Онно Уонна начальная военная подготовка диэн туох баар этэ, үөрэх баар этэ. Ол да начальная военная подготовкаҕа ити сэттэ бардаах киирбитэ. Ити ровно мин үөрэҕи бүтэрэммин бу бүлүүгүллэр онно киирбитэ. Начальная военная подготовканы киллэрии бугутун наада дьаһан дибэммин. Бугутун туохха ити туохха оҕолорго кыргыттарга да уолаттарга даҕаны бугутун наада этэ. Холобура сибилигин холобура бу сибилиҥи бириэмэ ону бугутун ирдиир дьаһан дибин. Уонна оттон билигин бу оскуоланы бүтэрбит оҕолор армия барбыт оҕолор биир сыл выпускалыыллар. Мин итини бугутун кыра дьаһан дибин биир өттүнэн. Туохха үөрэниэхтэрэ итиннэ мин холобура. Үс аҥаар сулууспалаан кэлбитим. Онно холобура онно сыл аҥаара учебка уонна ол кэннэ икки аҥаар сыл туох байыаннай боевой дежурство. Оннук. Онно дьэ чахчы материально-техническэй чааһы кытта бугутун билсиһэн игиннээн онно туохтаан билигин былааны успейдаан билсиспэт да буолуохтаахтар итиннэ холобура. Онно тем более холобура манна начальная военная подготовка уҥа-хаҥас диэн сорох оҕолор билбэххэ бараллар уонна туох үөрэниэхтэргэ диэри бириэмэ барар оннук. Онно уонна урут БГТУ ГТУ диэн бааллар этэ. Онно ол ону барытын биһи туттарар этик манна. Оскуолаах туох түһүллэр. Вот оннук. Билигин бу ол суох. Оннук. Силирэ атыылар гынан бар ити үчүгэйдик дьаныһан туран синни үлэ суох. Чэ, түмүктээн эттэххэ, там барыта сыыйа-баайа ити уруккуну барытын аккаастаан сэбиэскэ барыта куһаҕан мөлтөх диэн итинник подход баара этэ. Дьэ биһи бу сэбиэскэйтэн бардыбыт, олох дьэ хараҥа олоҕу тутабыт игин диэн онтуйбут олох бэйэтэ көрдөрдө. Сэбиэскэй аһаҕына бары итэҕэстэр быһаҕастар ханна барыахтара, хайа баар обществоҕа Только сүрүн өттүнэн ити иитии чааһыгар бу оҕону үлэҕэ иитэн, игиннээн ити патриот гынан таһаарар ити опыт умнуллуохтаах, өргүтүллүөхтээх. Итиннэ ити патриотическай иитиигэ мин этиэхпин баҕарабын ханнык баҕарар общественнай тутулга итэҕэстээх уонна үчүгэй өрүттэрдээх. Онуттан үчүгэйин ылыахха наада. Итэҕэһин итэҕэс курдук этиэххэ наада. Ону барытын сибилигин бу сэбиэскэй былаас саҕана ыытыллыбыт үлэ барыта куһаҕан диэн барытын туора сотон кэбиһии ити бугатын сыыһа. Бугатын сыыһа. Итинник. Ол холобура манна туруохтар сэлдэр ол сэбиэскэй былаас саҕана советскай былаас государство аҕамдас холуоһай оҥорбута диэн этэллэр. Ол гынан баран тон холобура сэбиэскэй былаас бириэмэтигэр оттон биһиги бу холобура саха сирин бар буолбакка бу туберкулезтан быыһанан бу үөрэхтээһин күүскэ баран доруобуйа харыстабыл хайысхатыгар туохха баран бу дьахтар эр киһини тэҥ бырааптары туохтанһыллан уонна оттон бу коллективнай үлэ хаҕаланан ити тон туохха советскай былаас саҕана оттон бу атомнай буомба оҥоһуллан атомнай ледоколлар оҥоһуллан космоска көтүллэн промышленность сайдан туох киһитэ оттон бүгүҥҥү олохпут оҥкула барыта онно оҥоһулуннаа дии ону барытын бу барытын хуоҥараа биһэр ол бугатын сыыһа онно билигин барытыттан аккаастанар бугатын сыыһа билигин билиҥҥи общество сыыһа талҕаһа суох буолбатах сыыһа элбэх онно Үчүгэйдэр элбэх. Онно. Чэ, махтал, Николай Дмитриевич.